Guys, waktu si bocil mau makan selai coklat, tapi si ibu nggak kasih kan? Karena kalau makan coklat terus bisa buat batuk guys. Langsung diletak di atas lemari yang tinggi tuh coklatnya. Sebelum lanjut, yang suka surga langsung like dan subscribe ya. Terus komen aku suka. Yang nggak suka, kok kalian nggak mau masuk surga sih guys? Tapi si bocil ini pinter banget. Dia tinggal geserin meja kayak gini kan. Terus dia bawa tangga dan kursi kecil. Sekarang dia tinggal ambil aja deh selai coklatnya itu. Nah, akhirnya si bocil bisa bebas makan selai coklat tanpa takut ketahuan ibunya lagi, guys.